Tako da malo je teško pričati, bez obzira koliko prošlo vremena, kad god, da li 15, da li 5 godina, da li 6 godina od toga, kad čovjek govori o tim događajima i o tim ljudima, bar ja koji sam učesnik toga, onda ne mogu to govoriti mimo emocija, a tu ima dosta, znate i sami koji ste bili u ratu, i tuge i sjete u tim trenucima i svega. Kako je Andrija pokojni Marić rekao, daj da ovo fotografiramo da se ne zaboravi, tako je ovdje izložba ovdje da se ne zaboravi da je bio jedan strašan rat u Hrvatskoj, Domovinski rat, rat za slobodu, za lijepu našu, u kojem sam ja učestvovao u jednoj, po mnogima od najtežih bitaka i najvećoj, a to je bitka na Trpinjskoj cesti, i to ovim fotografijama daje opet jednu veću težinu, jer su to fotografije iz, kako bi rekli već svi, iz kraljice svih bitaka. Posebno mi je drago da grad Zagreb, odnosno Zbor udruga, da imaju svoj dan. Drago mi je iz tog razloga da nemaju oni, ne bi imao ni jedan grad. Naravno da mi je bilo draže da imamo svi nekakav zajednički, a da ne govorimo o drugim stvarima, da nemamo nekakvu svoju bolnicu, da ne kažem, koja je specijalizirana za branitelje. Da nemamo pandan onoj bivšoj VMA. Znate, da su... Mislim da bi svaki grad trebao svojim braniteljima i onima dati jedan dan, jednu priliku da se to svečano i dostojanstveno obilježi u nizu koje kakvih praznika i svega, nebitno da li su to branitelji iz bilo kojega dijela Lijepe naše, a za mene su svi jednaci. Meni nisam veći ni od jednoga branitelja, bez obzira što sam s Trpinjske ceste, nisam uopće veći od nekog bilo gdje, ali nisam niti manji. Smatram se da sam jednako vrijedan kao i drugi i volio bi da i mi imamo u Vukovaru, osim dana žalovanja, dana sjećanja, dana pada, dana pogibije ovog i onoga, da imamo jedan ovakav, kako sam vidio ovdje u Zagrebu, jednu manifestaciju koja su uz malo truda i obično to sve iznose branitelji. Nešto malo novca, ali sav rad i sve to opet mi iznesemo na svojim leđima.